Howraghat Legislative Assembly keparlo Longthom Development Block atum Block Level Vigilance and Monitoring Committee amei dengponsi Development Block along nangkele an asai mesen pen kapachun thekji aphan chingki chethanpon. Kedamtang Jakhong niphai 25 arni Dokmoka Longkam Teron Auditorium along Howraghat Legislative Assembly keparlo Samelangso Development Block, Howraghat Development Block lapen Rongmongve Development Block atum Block Level Vigilance and Monitoring Committee amei kapadopon. Howraghat MLA Dorsing Ronghang kachepahemphupon amei along Diphu MLA Bidya Sing Engleng, EM Kangbura Killing, EM Bili Mohan Khaklari, MAC Ajit Kumar Das, MAC Kache Rongpipi, CLCC Chairman Samuel Ronghang atum pen danglok BDO Development Block along klembangphu bangphi anparta Block Level Vigilance and Monitoring Committee along klembangphu bangphi atum chetongdun. Bangso amei along Development Block along sorkar pen nangkele an asai keklempi pame thekji aphansi chingki chethanpon. Lapen Block Level Vigilance and Monitoring Committee lake Development Block along nangkele asai keklempon along kelang charidunji aphansi padoponlo puta thanpon. Ningkanvang ta mane block atum keklem kedam alamthe aputhak, mane monitoring, vigilance and monitoring laso committee pu block tin along ta do, lasi MLA constituency arlo, lasi neli MLA constituency arlo ke kethom a-block do. Dak Samelangso, Howraghat, labangte Rongmongve. Lasi pini kethom a-block a-chairman ta neli, lasi neli Longthom aphanta pini hangpetlo, hangpetsi kedamtang la block ahin pen JE atum, BDO atum, Gram Sevak atum, hemso kekim pen danglok, tovar kebui, MGNREGA keklem pen, sonsuri akam keklem alamthe aputhak, labangso isi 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 pen kelang tarlip, kechokche kelele do-an tame kethan kaperepon, labangso asai dengponlo. Lasi neli pini dak Longthom a-block a-BDO pen pensi pini meeting dolinlo. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.